ສັງຫຼວງນ້ຳທາ ໂດຍຊິນໍ ກູຍໍເຈົ້າລຸງໂຈດົງໂດ ເລື່ອງໄຊທານີ ເຮົາຕົວຈັງວຽງຈັນ ກູຕ້າຕໍ່ສາຊີກັນເບີເຮົາ ມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດ ຈາກຄະນະວິທະຍາສາດສັງຄົມ ສາຂາບັນນາຮັກສາ ແລະ ສາລະສົນເທດສາດ. Hello everyone, my name is Pang Lao. I'm 20 years old. I am number one. I now study University of Laos. 你好，我叫邦劳，我20岁了，我是一号参与者。我现在学习在老挝国立大学孔子学院，学院社会科学和图书馆信息场景。谢谢。Thank you. 我真好在。 ສະບາຍດີ ລາຕີເຮີ ຫວາມົວ ອາຍຸ 17 ປີ ມາຈາກແຂວງວຽງຈັນ ຜູ້ເຂົ້າປະກວດໝາຍເລກ MS2. Nyob zoo kuv lam tis ntxhee nkauj Hmoob xeem Hawj, hnub nyoog 13 xyoo, tus ntxhais sib tw ris daim zauv ob, sawv cev tuaj ntawm xeev Vias Chan tuaj. Ua tsaug, ຂອບໃຈ. ຫຍັບເຂົ້າໃກ້ໄມໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ ຈຶ່ງໄດ້ຍິນສຽງເນາະ. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsis hais cov nyob rau hauv Nplog teb los yog cov nyob rau sab Mes Kas teb. Kuv lub npe hu ua Kab Zog Vaj Ntxoov Yias. Kuv yog tus ntxhais sib tw ris daim zauv HM03. Kuv nyob tuaj hauv lub zos Thaj Thoom tuaj, lub xeev Xais Xoom Npum tuaj. Tam sim no kuv nyob rau hauv lub zos Nroos Nroj, thoob Xais Tha Nis, hauv tuam Caab Vias Cas. Kuv tseem kawm ntawv qib siab xyoo peb nyob rau lub tsev kawm ມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດ, kawm nyob rau ຄະນະເສດຖະສາດ ແລະ ບໍລິຫານທຸລະກິດ. ສະບາຍດີ, ຊື່ Kab Zog Vaj Ntxoov Yias, ອາຍຸ 21 ປີ, ຜູ້ເຂົ້າປະກວດໝາຍເລກ HM03. ນ້ອງມາຈາກແຂວງໄຊສົມບູນ, ປັດຈຸບັນນີ້ນ້ອງຢູ່ບ້ານດົງໂດກ ເມືອງໄຊທານີ, ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ນ້ອງກຳລັງສຶກສາປີທີ 3 ຢູ່ມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດ, ຄະນະເສດຖະສາດ ແລະ ບໍລິຫານທຸລະກິດ. 大家好，我叫 Kab Zog Vaj Ntxoov Yias, 今年我21岁了。我来自ไซสมบูรณ์省，现在我住在东都村，ไซธานี市，外县东都。Hello, ladies and gentlemen. My name is Kab Zog Vaj Ntxoov Yias. I am 21 years old. I'm from Xaysomboun Province. Now I'm live Dong Do Village, Xaythany District, Vientiane Capital. I'm studying at University of Laos in the Faculty of Economics and Business Management. Thank you. ຂອບໃຈ. 我叫谢谢。ນ້ອງເອງມີຊື່ວ່າ ເຊຊີ ຢ່າງໃຈຫວັງໝັ້ນ ອາຍຸ 17 ປີ ມາຈາກບ້ານນ້ຳຄຸຍ ເມືອງລ້ອງຊານ ແຂວງໄຊສົມບູນ. ນ້ອງເປັນຜູ້ເຂົ້າປະກວດໝາຍເລກ HN04. Nyob zoo kuv lub npe hu ua Siab Si Yaj Cai Vam Maj, kuv muaj 13 xyoo, kuv yog tus ntxhais Tis Dais Zaub HN04, kuv tuaj ntawm lub zos Nab Khuis, lub nroog Looj Xas, lub xeev Xais Xum Npun tuaj. Hello, ladies and gentlemen. My name is Siab Si Yaj Cai Vam Maj. I'm 17 years old. I'm a member for, I come from to Nam Khuis village, Looj Xas district, Xais Xum Npun province. Thank you. ໂອເຈົ້າ ຂອບໃຈ. ສະບາຍດີ, ກ່ອນອື່ນຂໍຮຽນທາງຄະນະກຳມະການ ແລະ ທ່ານປະທານ ແລະ ຄະນະກຳມະການທຸກໆທ່ານ ພ້ອມດ້ວຍທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆຄົນ. ນ້ອງເອງມີຊື່ວ່າ ນາງໄມມົວ ມົວສົມໃຈ, ມີອາຍຸ 19 ປີ, ນ້ອງມາຈາກເມືອງຄຳ ແຂວງຊຽງຂວາງ. ປັດຈຸບັນນີ້ນ້ອງຢູ່ບ້ານຕັນມີໄຊ ເມືອງໄຊທານີ ແຂວງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ນ້ອງກຳລັງສຶກສາຢູ່ທີ່ວິທະຍາໄລການເງິນມີໄຊ ແລະ ສະຖາບັນຂົງຈື້. Nyob zoo, ua ntej thov saib siab rau tsoom hlob nrog rau tsoom khana kama kaam thiab tsoom saib sawv daws. Kuv lub npe hu Mai Mua Mo Som Cai, muaj hnub nyoog yog 19 xyoo, tuaj pem lub nroog Muas Kham, xeev Xiang Khuam tuaj. Tiam sis no kuv nyob rau ntawm lub zos Tam Mi Xai, nroog Xai Tha Ni, hauv tuam Caab Vias Cas. Kuv kawm rau lub tsev kawm qib siab Kaam Nyoos Mi Xai thiab sถาบัน Khom Cwb. 尊敬的各位领导、各位评委大家，下午好，我叫马一模，我的中文名字叫万美佳，今年19岁了，我来自美丽的川康省。现在我住在达米塞村，塞哈尼市，万象首都。我是米塞会计学院一年级的会计。除了学会计，我在老挝国立大学孔子学院学习汉语。Hello everyone, lady. My name is Mai Mua. I'm 19 years old. I'm from Kham District, Xiang Khuang Province. Thank you. 我ชาว ຂໍຂອບໃຈ 谢谢。 ສະບາຍດີ, ນ້ອງເອງມີຊື່ວ່າ ໄມຈ້າຫວ່າງ ອາຍຸ 17 ປີ, ຜູ້ເຂົ້າປະກວດ HM06 ມາຈາກບ້ານນາສ້ຽວ ເມືອງນາຊາຍທອງ ແຂວງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ກຳລັງຮຽນຢູ່ທີ່ໂຮງຮຽນແສງສະຫວັນ. Nyob zoo, kuv lub npe hu Mai Chan, ntxhais Hmoob Xeev Vaj. Kuv muaj hnub nyoog 13 xyoo, kuv yog ntxhais sib tw Ris Dais Zauv HM06. Kuv tuaj ntawm lub zos Na Xiav, nroog Na Xais Thoo, hauv tuam ceeb Vias Cas tuaj. Tam sim no tab tom kawm ntawv rau lub tsev kawm Xeev Xab Vam. Hello, my name is Mai Chan Wang. I'm 17 years old. I'm number 6. Now I live in Na Xiav village, Na Xais Thoo district, Vientiane capital. Currently, I'm studying at Saeng Savan School. Thank you. ຫົວເຊົາ ຂໍຂອບໃຈ. Number 6. ຮຽນຢູ່ທີ່ໂຮງຮຽນ ມສ ມິດຕະພາບລາວຫວຽດນາມ. Nyob zoo, kuv Kanika Xaynalo, los yog paj kuv kim xeev koj Hmoob xeev Vaj, muaj hnub nyoog 17 xyoo. Kuv tuaj ntawm, kuv yog tus ntxhais sib tw ris daim zauv HM07, tuaj ntawm lub zos Noom Nyiaj, xeev nroog Xais Xia Tham, hauv tuam ceeb Vias Cas. Tam sim no kuv tab tom kawm ntawv nyob rau ntawm lub tsev kawm ມສ ມິດຕະພາບລາວຫວຽດນາມ. This is This is number HM7. My name is Kanika Xaynalo. I am 17 years old. I come from Nong Niang village, Nong Niang village, Xai Xia Tham district, Vientiane capital. Now I'm studying at Lao Vietnam Friendship Secondary School. 大家好，我叫 Kanika Xaynalo，今年我有17歲，我是老越學校的學生。Xin chào, em tên là Kanika Xaynalo. Năm nay em có là 17 tuổi. Em học ở trường Lao Việt Nam. Cảm ơn, 謝謝, thank you. 我叫 ຂອບໃຈ. Peb cov niam nkauj ntsuab yog los txog peb muab lais mais kho kom haum peb na, share thiab qis rau peb kho kom haum peb thiab peb nyob kom ze zog yom thiab no na. ສະບາຍດີ ໄມເກີຢາງ ອາຍຸ 19 ປີ ຜູ້ເຂົ້າປະກວດໝາຍເລກ SM8 ມາຈາກແຂວງວຽງຈັນ. Nyob zoo, kuv Mai Kơ nkauj Hmoob xeem Yaj, muaj hnub nyoog 16 xyoo, yog tus ntxhais sib tw ris daim zauv HM2. Kuv tuaj ntawm lub zos Na Lau, lub nroog Phuam Hoo, xeev Vias Cas tuaj. Tam sim no kuv nyob rau lub zos Tas Mis Xais, nroog Xais Thas Nis, hauv tuam ceeb Vias Cas, tab tom kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm ntawv Vij Thaj Nyas Lais Khe Vij thiab Xas Thas Npas Khoo Tswb. Hello, ladies and gentlemen. My name is Mai Kơ Yang. I'm 19 years old. I'm from Na Lau village, Phun Hong district, Vientiane province. Now I'm living in Tam Misai village, Xaythani district, Vientiane capital. I'm studying at Kevin College and Khoo Tswb Institute. 你好，我的名字是杨可，我今年有9歲了，現在我是老挝國立大學孔子學院學習漢語的，謝謝，Thank you，ຂອບໃຈ，我叫。 ສະບາຍດີ ນ້ອງເອງມີຊື່ວ່າ ຟ້າ ລີວັນໄຊ ອາຍຸ 19 ປີ ມາຈາກແຂວງຫົວພັນ ປັດຈຸບັນນີ້ຢູ່ບ້ານຊົງໃຫຍ່ ເມືອງໄຊເສດຖາ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ກຳລັງສຶກສາຢູ່ທີ່ສະຖາບັນການທະນາຄານ ສາຂາບັນຊີ. Nyob zoo, kuv lub npe hu li Fab, nkauj Hmoob xeem Li, kuv tuaj ntawm lub nroog Huam Phas. Tam sim no kuv nyob rau ntawm lub zos Xoo Nyai, nroog Xai Xia Tham, hauv tuam ceeb Vias Cas. Hello everyone, my name is Fab Li Van Sai. I'm 19 years old. Now I live in Xoo Nyai village, Xai Xia Tham district, Vientiane capital. I'm study at Banking Institute. Thank you. ຂອບໃຈ ໂອເຈົ້າ. ສາຢູ່ທີ່ສະຖາບັນທະນາຄານ ແລະ ສະຖາບັນຂົງຈື່. Nyob zoo kuv lub npe hu Da La Ly, Ly Nom Lwm, muaj hnub nyoog 19 xyoo. Kuv yog tus ntxhais sib tw ris daim zauv kaum. Kuv nyob rau lub zos Pak Hiaj, nroog Nas Xais Thoo, xeev Tuam Ceeb Vias Cas. Tam sim no kuv tab tom kawm ntawv tim lub tsev kawm ສະຖາບັນທະນາຄານ thiab ສະຖາບັນຂົງຈື່. Hello everyone, my name is Da La Ly Ly Nom Lwm. I'm 19 years old. I live in Pak Hiaj village, Na Xais Thoo district, Vientiane capital. Currently, I'm taking two courses. First, I'm a second year student in finance at banking institutes. Second, I'm also taking a Chinese course in Confucius Institute. 您好，我叫李梦圆，今年19岁，我在温县市纳赛通县巴汉村。我是孔子学院和银行学院的学生。谢谢，Thank you，ຂອບໃຈ ໂອເຈົ້າ.ສະບາຍດີ ນ້ອງຊື່ລິນດາ ອາຍຸ 18 ປີ ເປັນຜູ້ເຂົ້າປະກວດໝາຍເລກ HM11 ປັດຈຸບັນຢູ່ບ້ານວັງຊາຍ ເມືອງໄຊເສດຖາ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ນ້ອງກຳລັງສຶກສາຢູ່ທີ່ໂຮງຮຽນແສງສະຫວັນ ຊັ້ນ ມ.7. Nyob zoo kuv lub npe hu Ly Đà Sảng Thơm, kuv muaj hnub nyoog 12 xyoo, kuv yog tus ntxhais sib tw ris daim zauv HM11. Kuv nyob lub zos Vàng Sai, nroog Xai Xết Thả, hauv tuam ceeb Viêng Chăn. Kuv tab tom kawm ntawv txog lub tsev kawm ntawv ແສງສະຫວັນ ຊັ້ນ ມ.3. ໂອເຈົ້າ ຂອບໃຈ. ສະບາຍດີ, ນ້ອງເອງມີຊື່ວ່າ ເບົາຄານ, ອາຍຸ 19 ປີ, ຜູ້ເຂົ້າປະກວດໝາຍເລກ HM12 ມາຈາກແຂວງຫົວພັນ. ປັດຈຸບັນນີ້ອາໄສຢູ່ບ້ານໜອງວຽງຄຳ, ເມືອງໄຊທານີ, ແຂວງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ກຳລັງສຶກສາຢູ່ທີ່ສະຖາບັນການທະນາຄານ, ສາຂາການບັນຊີ ປີ 1. Nyob zoo kuv lub npe hu Npaj Nkauj Hmoob Xeem Khav, kuv muaj hnub nyoog yog 19 xyoo, kuv yog tus ntxhais sib tw ris daim zauv HM12, kuv tuaj ntawm xeev Huam Phas tuaj. Tam sim no kuv nyob rau lub zos Nong Viang Kham, nroog Xai Tha Ni, hauv tuam ceeb Viêng Chăn. Kuv tab tom kawm ntawv rau lub tsev kawm ສະຖາບັນການທະນາຄານ, ສາຂາການບັນຊີ xyoo 1. Hello, my name is Bao Khang. I am number 12. I come from Hua Phan Province. I study at Institute. Thank you. ຂອບໃຈ. Watch out. Nyob zoo, kuv Naj Chia, koob Hmoob xeem Vaj, muaj hnub nyoog 14 xyoo, yog tus ntxhais sib tw tsis daim zauv, SM13. Kuv nyob lub zos Nas Xiav, nroog Nas Xis Tos, xeev Tuam Ceeb Vias Cas. Tam sim no kuv kawm ntawv ntawm ມ.ຕົ້ນ ສີຖາເໜືອ ຊັ້ນ ມ.4. ສະບາຍດີ. ນາງ ນາເຊຍ ໄຊວາ ມີອາຍຸ 14 ປີ ເປັນຜູ້ເຂົ້າປະກວດ SM13 ປັດຈຸບັນຢູ່ບ້ານນາສ້ຽວ ເມືອງນາຊາຍທອງ ແຂວງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ປັດຈຸບັນຮຽນຢູ່ໂຮງຮຽນ ມ.ຕົ້ນ ສີຖາເໜືອ ຊັ້ນ ມ.4. ຂໍຂອບໃຈເຈົ້າ. ສະບາຍດີ. ກຽງ ໄຊຈຸມຕູ ອາຍຸ 18 ປີ ຈາກແຂວງວຽງຈັນ, ນ້ອງຜູ້ເຂົ້າປະກວດໝາຍເລກ SM14 ປັດຈຸບັນຢູ່ບ້ານນາທົ່ມ ເມືອງໄຊທານີ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. Nyob zoo, kuv Kiag, nkauj Hmoob xeem Vaj, kuv muaj hnub nyoog 12 xyoo, kuv yog tus ntxhais sib tw tsis daim zauv, SM14. 大家好，我叫 Kiag，今年我18岁了，现在我在 ນາທົ່ມ 区万象城 ໄຊທານີ市。现在我学习汉语在 JP Chinese Love School。谢谢，我叫 ຂອບໃຈ. ສະບາຍດີ, ນ້ອງ ກາວ ນູເຮີ ອາຍຸ 18 ປີ ເປັນຜູ້ເຂົ້າປະກວດໝາຍເລກ HM15. Nyob zoo, kuv lub npe hu Nkauj Hnub, txeem Hmoob xeem Hawj, kuv muaj hnub nyoog 12 xyoo, kuv yog tus ntxhais sib tw tsis daim zauv HM15. Tam sim no kuv nyob rau ntawm lub zos Nas Xiav, nroog Nas Xais Thov, hauv Tuam Ceeb Vias Cas. Hello everyone, my name is Kao Nuhe. I'm 18 years old. Now I live in Nas Xiav village and Nas Xais Thov district, Vientiane capital, and studying at Banking Institute of Banking Graduate. 大家好，我叫欧诺，今年18岁了。我在南塞通区南孝村。我学习在银行学院读大学，今年大二了。谢谢，Thank you，我叫 ຂອບໃຈ. ສະບາຍດີ, ລາວັງ ອາຍຸ 18 ປີ, ຜູ້ເຂົ້າປະກວດໝາຍເລກ HM16 ມາຈາກແຂວງຫົວພັນ. ປັດຈຸບັນນີ້ຢູ່ບ້ານດົງໂດກ ເມືອງໄຊທານີ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ນ້ອງກຳລັງສຶກສາຢູ່ທີ່ສະຖາບັນການທະນາຄານ ສາຍການບັນຊີປີ 1 ແລະ ຮຽນພາສາຈີນຢູ່ຂົງຈື້. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, kuv lub npe hu ua Las, ntxhais nkauj Hmoob xeem Vaj. Kuv sawv cev tuaj ntawm lub xeev Huam Phas, tam sim no kuv nyob rau hauv lub zos Doos Nroj, nroog Xais Thas Nis hauv, tuam ceeb Vias Cas. Kuv tab tom kawm ntawv qib siab nyob rau ntawm lub tsev kawm ສະຖາບັນການທະນາຄານຊ່ວງ 1. Good evening, everyone, both ladies and gentlemen. My name is La. I'm 18 years old. I am number 16 and study at the Banking Institute and I study Chinese at Kongzi. 大家好，我叫拉，今年我18岁，我来自火胖省，现在我住万县市赛塔尼区东都村。我学校学习银行，和我是老挝国立大学孔子学院的学生。我叫 ຂອບໃຈ, 谢谢, thank you. ສະບາຍດີ, ນ້ອງປາຊົງ ປາຢີ ຈົວລືມົວ ອາຍຸ 23 ປີ ເປັນຜູ້ເຂົ້າປະກວດໝາຍເລກ HN17 ມາຈາກແຂວງຫຼວງພະບາງ. ປັດຈຸບັນນ້ອງກຳລັງອາໄສຢູ່ບ້ານຫ້ວຍຫົງ ເມືອງຈັນທະບູລີ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ແລະ ນ້ອງໄດ້ຈົບການສຶກສາຢູ່ທີ່ມະຫາວິທະຍາໄລຮາລອງ ສສ ຫວຽດນາມ. Nyob zoo kuv Paj Xyooj Paj Yis Cuab Lwm Muas, muaj hnub nyoog 23 xyoo, yog tus ntxhais kis dawm zauv sib tw HN91 tuaj hauv xeev Luam Phab Npas tuaj. Tam sim no kuv tab tom nyob rau lub zos Huaib Hoom, nroog Cas Thas Npus Lis, ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. Kuv kawm tag qib siab nyob rau lub tsev kawm Has Loos Nyab Laj teb. Xin chào các quý vị đại biểu cùng toàn thể các bạn. Tôi là Pa Siong Pa Yi Chua Lu Mua, 23 tuổi. Tôi là số báo danh 17, đến từ tỉnh Luông Pha Băng. Hiện tại tôi đang sống tại thủ đô Viêng Chăn. Hiện tại tôi đã tốt nghiệp khoa công nghệ thông tin, lớp khoa học máy tính K4 tại trường Đại học Hạ Long, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, Việt Nam. ຂອບໃຈ. ສະບາຍດີ, ນ້ອງນາລີ ຣີໂຄຈາຍ ອາຍຸ 19 ປີ, ນ້ອງແມ່ນຜູ້ເຂົ້າປະກວດໝາຍເລກ HM18. ນ້ອງມີອາຍຸ 19 ປີ, ນ້ອງມາຈາກແຂວງຫົວພັນ. ປັດຈຸບັນນີ້ນ້ອງອາໄສຢູ່ທີ່ບ້ານດົງໂດກ ເມືອງໄຊທານີ ແຂວງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ແລະ ນ້ອງກຳລັງສຶກສາຢູ່ທີ່ສະຖາບັນການທະນາຄານ ສາຍການທະນາຄານປີທີ 1. Nyob zoo kuv Nas Lis Lis Khua Cai, muaj hnub nyoog 16 xyoo, kuv yog tus ntxhais ris daim zauv sib tw HM98 tuaj ntawm lub xeev Huam Phas tuaj. Tam sim no kuv nyob ntawm lub zos Doos Nroj, nroog Xais Thas Nis, xeev Tuam Ceeb Vias Cas, thiab kuv tab tom kawm ntawv nyob ntawm lub tsev kawm ntawv ສະຖາບັນການທະນາຄານ ສາຍການທະນາຄານຊ່ວງ 1. Hello, ladies and gentlemen. My name is Miss Nali Rikojai. I'm 19 years old. I am number HM18. I come from Houaphanh Province. Right now, I live in Dongdo Village, Xaythany District, Vientiane Capital. Now, I am the first year at the Institute of Banking. 您好，我叫青青，今年我19岁了。我在万县市赛塔尼县东都村，我叫 ຂອບໃຈ, thank you, 谢谢。ບ້ານຊຽງຄໍ ແຂວງຫົວພັນ. ປັດຈຸບັນນີ້ນ້ອງຢູ່ທີ່ບ້ານເມືອງນ້ອຍ ເມືອງໄຊເສດຖາ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ຕອນນີ້ນ້ອງກຳລັງສຶກສາຢູ່ທີ່ສະຖາບັນລັດຕະນາ ສາຍບໍລິຫານທຸລະກິດປີ 1 ແລະ ນ້ອງຍັງສຶກສາຢູ່ທີ່ວິທະຍາໄລລາວວຽງ ສາຂາພາສາຈີນປີ 1. ຍໍຣົງ ກູລຸມເບ ຮູ ໜ້ອຍຈາງ ວັງ ບລາເຢງ ໄຊ ກໍ ມົງ ເສງ ຈາງ ໂມນຸໂຍງ ເນງ ເກົາ ຊຽງ ຍາຕຸນ ໄຊ ຊິຕື ຈີ ໄດ ຣາວ SM ເກົາ ໂຈ ຕົ້ນເດີ ເສງ ຫົວພັນ ໂຕ ຕາຊິນໍ ກູກັນດາ ຍໍໂດ ສະຖາບັນລັດຕະນາ ສາຍບໍລິຫານທຸລະກິດ ຊຽງອີ ຮັບ ກູຈິງກັນດາ ໂຊ ຍໍໂດ ວິທະຍາໄລລາວວຽງ ຊຽງອີ. 大家好，我叫 ໜ້ອຍຈາງ ວັງ ບລາເຢງ，今年我20岁了，我是从ຊຽງຄໍ 县ຫົວພັນ市。我现在上一年级老人学院学习汉语。谢谢，我叫 ຂອບໃຈ.